Саха сирин информационнай биэрии киэһэҥҥи таһаарытын көрөҕүт студияҕа Алексей Степанов үлэлиибин. Маҥнай сүрүн сонутан кылгасы. Дмитрий Садовников Дьокуускай куорат баһылыгынан талылынна. Умнас учаастагынан транспорт бары көрүҥэр сырыы тохтотулунна. Саха сиригэр ууга өлбүт дьон ахсаана улаатта. Маны туоратар сыалтан уу объектэргэ профилактическай үлэ ыытыллар. Саха сирин култууратын төрүт дьарыгын тарҕатааччы дьиэ кэргэн Валентина уонна Василий Атласовтар бииргэ олорбуттара биохансалын бэлиэтээтилэр. Бу күннэргэ Аммаҕа ыраах айан суоппардарын ахсыс слета тэрилиннэ. Дмитрий Садовников Дьокуускай куорат баһылыгынан талылынна. Сантан эттэххэ, ааспыт сылтан киин куорат баһылыгын куорат дуумата талар. Анал хамыыһыйа үлэлээбитин кэннэ дьокутааттарга икки претендиэни билиһиннэрдилэр. Дмитрий Садовников уонна Владислав Сазоновы. Бырабыыталыстыба урукку вице-премьерин кандидатуратын бары өйөөтүлэр. Маны сэргэ сессияҕа депутаттар Евгений Григорьев үлэтиттэн тохтуурун ылыннылар. Салайааччы бэйэ баҕаннан уурайабын диэн сайабылыанньатын өссө ааспыт нэдиэлэҕэ суруйбута. Ил Дархан Айсен Николаев Евгений Григорьевка үлэтин иһин махтанна уонна саҥа талыллыбыт баһылыкка ситиһиилэри баҕарда. Республикаҕа баһылыгар махтаныахпын баҕарабын. Биир ньыгыл Россия партияҕа эмиэ бииргэ коллегаларбар. Онуттан инники улахан үлэ кэтэһэрин мин билэбин. Ыарахан үлэ. Мин хаһан да ыарахантан чугуйбатаҕым. Оттон ити үксүгэр хамаандаттан тутулуктаах. Онуттан билигин бастакы хардыыларым түргэн хамаанданы тэрин охсон салгыы үлэлииргэ, күүстээхтик үлэлииргэ биһиги дьоллоох Дьокуускай куораппыт сайдарын туһугар. Саха сир баһылыга Айсен Николаев Россия лидердара конкурс финалистарын кытта көрүстэ. Кыттааччылар республика хас да улууһуттан араас эйгэ салайааччылара буолаллар. Конкурс түмүк күрэхтэһиитигэр араас информацияны ырытыыга, саҥа хайысханы быһаарыыга, стратегическай көҕүлээһиннэри талыыга, социальнай суолталаах бырайыактары салайыыга сорудахтары ааһыахтара. Санатан алты сезон кыттыылаахтара дойду 19 эрэгийиэниттэн уопсайа 75 тыһыынчаттан тахса салайааччы кыттар баҕатын биллэрбит. Биһи бэйэбит команда курдук үчүгэйбитин көрдөрдө дии саныыбын. Һэр биһиги буллана хин бииргэ үлэлээбиппит ырааппыт буоламмыт да налоговойга кыра уруу туруккаттан инник биир отделга үлэлээммит улааппыппыт. Аха уонна ол иһин командабыт үчүгэй бары биир ханаалаах, биир түмсүүлээх буоламмыт оттон маннык результаты көрдөрдүбүт дии саныыбын. Өлүөхүмэ улууһугар уу таһыма үрдээн, Умнас учаастагынан транспорт бары көрүҥэр сырыы тохтотулунна. Ол курдук Дьокуускай, Покровскай, Өлүөхүмэ, Ленскэй, Пеледуй хайысханан айан суола тохтоото. Суол гидрологическай турук оннун булуор уонна сырыыга куттал суох буолуутун хааччыйарга диэри сабылынна диэн Саха Республикатын массыына суолун управлениета иһитиннэрэр. Суол управлениета суоппардары эрдэттэн тумнар хайысханы былааннаан уонна суол бэлиэлэрин ирдэбилин булгуччу тутуһарга ыҥыраллар. Республика үрдүнэн ордук хоту улуустарга уонна Бүлүү эҥээригэр күүстээх ардах түһэн уустук балаһыанньаны үөскэттэ. Нэһилиэнньэ айманыыта хоромньута улахан, ходуһаларга уу толору буолан, оттооһун харгыстанна. Сунтаар улууһугар өтөрүнэн буолбатах алдьатыылаах ардах содулун Ольга Захарова көрдө. От ыйыгар республика үрдүнэн сөҥүү түһүүтэ 52 миллиметр буоллаҕына, Сунтаарга биир күн иһигэр 64 миллиметр уу түстэ. Ардах түстэ, онон суол-иис алдьаныыта, ыал тэлгэһэтигэр уу киириитэ хоромньу наһаа элбэх. Бу дамбаны уу быһа ыстанна уонна күөлбүт силбэһэн хаалла. Кыһыл кымньыылаах кыһалҕа сороҕор күлүүлээх да түгэннэрдээх буолар эбит. Бырааттыы Уйбаан уонна Ян Семеновтар кыраларыгар элбэхтик сүксүспүт дьон буоллахтара. Хайа уолаттар үксэн туораатыгыт? Үксэн туораан үнүрүк буолбут уута. Бабаар хасыада шынырык өтөссө. Уйгуну быйаҥы түстүүр сайыҥҥы ардах Бөтүрүөп инниттэн наһаалаата, абырыахтааҕар алдьатыыта кэмэ суох. Улуус суолталаах ыксалаах быһыы-майгы балаһыанньата биллэриллэн, айылҕа алдьатыытын туоратыыга күүстээх үлэ барар, хоромньуну ааҕаллар. Республика салалтата ыыппыт конференц-сибээс мунньаҕар сүрүн болҕомтону нэһилиэнньэ кыһалҕатын быһаарыыга уонна өрүс биэрэгэ сиҥниитигэр дьайыылаах үлэни ыытарга туһаайдылар. Республиканский хобот биһиэх холусута биир ити Устье Кэмпиндэ, онтука бу төрүрбөтөр дүс километрге орто харыйалаах таһыгар быспыта хуобутун, онно хуобу пока хабыллан турар. Но Кэппиндэ нэһилиэги билигин уота бар, хебээһэ бар, онно продукты питания хачыллан олорор. Восстановительный үлэ барыахтаах. Теңке адлы икки полосалаах холбутугар биир полосата дьыммыта, хомуйуох иһин холбу быстыбыта. Уонна Толстой урукку моста баар сиринэн дьигинэн турба бар, просто уу элбэх буолан водопропускной кыйбакка холбу быстан билигин эми хоол оһох инне тойдах эми продуктан эм барда хааччыллан олорор. Бүлүү эбэ биэрэгэ сыллата алдьана турара дьиҥинэн уруккуттан баар кыһалҕа. Ол эрээри кэпсэтии таһымыттан тахсан, күттүөннээх үлэ бара илигэ айылҕа алдьатыылаах дьайыытыгар бэйэтин биллэрдэҕэ. Эбэ үрдүгэр ыаллар социальнай эбийиэктэр эрэ буолбакка, уот, сибээс, кэнники ыраас уу ситимэ барар стратегическай суолга кубулуйда. Биэрэк харах далыгар күн-түүн сиҥнэн кутталланна, интернет-сибээс хампаанньатын үлэһиттэрэ линияларын хомуйарга күһэлиннилэр. Сорох сирдэринэн уот баҕаналара сиҥнибит сирдэртэн олус чугастар. Билигин аак оҥоро сылдьаллар. Билиҥҥи туругунан 160 курдук ыалы кэрийдилэр. Ол хир ынчаҕай турар. Кыайан впитывайдаабат, хирин почвата бары таһымнаан трещина тахха-тахха маннык түһэ турар диэн. Чэ манна үчүгэй специалист надо. Үлэһин буолла эти бүгүҥҥү бу кыыс кэмэ эттибит. Чэ биһи маннык кыра хайабыт оҥоруохпут эп. Ол гэнтэн маны өлбөх бэһэринэн бары эмискэччи барыта биэрик түһэ диэн. Оччоҕо хайдах гынабыт диэн. Үлэһин үчүгэй специалистер кэлэн көрүөхтэрин наада маны. Тыа сиригэр үчүгэй суолу-ииһи, баараҕай дьиэни-уоту тутуу урукку өттүгэр кэскиллээх градостроительнай былаана суох бара турарын түмүгэр маннык сытыы техногеннай даҕаны буолуон сөптөөх кыһалҕаларга тиэрдиэн сөп. Нэһилиэнньэ баччааҥҥа диэри ону күннээҕи кыһалҕа оҥостон кэллэҕэ. Кыра хорууну хаһан балаһыанньаны улаханнык көннөрбөккүн, систиэмэлээх үлэ барыан наада. Нэһилиэк дьаһалтатыгар күннэтэ ардах уутуттан эмсэҕэлээбит дьон кэлэ тураллар. Сайабылыанньаны кытта балаһыанньаларын хаартыскаҕа хатаан аҕалаллар. Уулуссабыт хаҥас асфальтаабыттара туох да туохтара проточная да уох, турбалара да уох, туохтара да уох, онон туох бар уута барта ыалга киирэр. Биһа полностью киирэ турар. Олох капитально. Тоҕу хаттааллааххына уонна хамыыр буолбутараар маннык ууламматаҕа барара таһын. Онту уостайын тутуллан гытаабыта букутаҥ ааһаннар бүөлаатылар быһыла. Таманна ары сыгара хантуруктаах ыаллар бааллар. Курумуннанар кэһэ киирэр ыаллар. Оны манна көмө буолан республика хөптөөх болҕомтону ууруо диэммит эрэнэбит. Сунтаар улууһун олохтоохторо айылҕа алдьатыытын туоратыыга, эбэ кытылын бөҕөргөтүүгэ, халаан, ардах уута сүүрэр ситимнэрин учуоттаан оҥорууга дьайыылаах бырайыактар олоххо киирэллэригэр республика бырабыыталыстыбатын көмөтүн, үбүлээһинин эрэнэ кэтэһэллэр. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Александр Титов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Саха сиригэр ууга өлбүт дьон ахсаана улаатта. Ол курдук быйылгы сылга 13 өлүү түбэлтэтэ регистрацияламмыт. Бу ааспыт сылтан икки төгүл элбэх. Маны туоратал сыалтан дьон куттала суох буолуутун хааччыйарга уу объектарга профилактическай үлэ ыытыллар. Оҕо чэбдигирдэр лааҕырдарга сынньанааччылары кытта профилактическай кэпсэтиилэр нэһилиэнньэни кытта туһааннаах тематикаҕа лекциялары ааҕаллар. Маны сэргэ кыра суудуналары кэтээн көрүү эмиэ киирэр. Итиэннэ бүгүҥҥэттэн республикаҕа уу куттала суох сири диэн аахсыйа иккис түһүмэҕэ саҕаланна. Ол чэрчитинэн биһиги быыһыыр службабыт профилактика отдела уонна бу кыра оҥочолорго художественнай инспекция үлэһиттэрин кытта бииргэ уонна сорох улуустарга бу дьон олоҕун-дьаһаҕын куттал суохлугун хааччыйар тэрилтэ үлэһиттэрин кытта рейдэлэри уонна патруллааһыннары оҥорбут. Онон тэннэ мин көрдүһүм этэ бу олохтоох дьаһалталар, нэһилиэктэр дьаһалталара миэстэтигэр үлэни күүскэ ыытыахтарын наада. Ити биллэн туран эбии күүс буолуо этэ уонна онтон дьон ууттан сэрэхтээх буолууларыгар көдьүүстээх буолуо этэ диэн саныыбын. Ааспыт сука Саха сиригэр кэтээн көрүү түмүгэр биир саҥа ойуур баһаарын буллулар. Ону тэҥэ уопсай икки аҥаар тыһыынчаттан тахса гектар иэннээх сиргэ 13 баһаары суһаллык умуллардылар. Инньэ гынан суукка саҕаланыыта ойуурга турбут уот ахсаана 15-кэ диэри аҕыйаата. Баһаары мурууруга күүстээх үлэ Амма, Томпо, Үөһээ Бүлүү уонна Уус Майа оройуоннарын сирдэригэр-уоттарыгар ыытыллар. Ону сэргэ 13 тыһыынча гектар иэннээх сиргэ үс баһаар көрдүгэннэрэ бохсулунна. Ыраах уустук сырыылаах сирдэргэ хонтуруолга аҕыс ойуур баһаара хаалар. Баһаары муруоруга 212 киһи уонна икки техника үлэлиир. Горнай улууһугар от үлэтигэр тахсар хаһаайыстыбалаах дьон Бэрдьигэстээх икки сапыраапкатыттан уматыктарын ылаллар. Маннык кэмҥэ Ил Дархан Айсен Николаев тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарааччыларга уматыгы буочукаларга кутан биэрэргэ быһаччы дьаһала тахсыбыта төһүү күүс буолла. Биир бастакыннан Туймаада нефть сапараапкатыттан Атамайга көрүллүбүт 5 тонна, уматыктан 2 тонна 200 литрэ кутуллан дьоҥҥо барда. Кинилэри кытары Кировскай олохтоохторо. 5 тонна толору ылан, отчуттарыгар түҥэтиэхтэрэ. Ону таһынан Солоҕон, Мытаах, Октябрьскай нэһилиэктэригэр Туймаада нефть тэрилтэтэ уматыгы биэрэргэ бэлэм турар. Атын нэһилиэктэр Саханефтегазсбыт сапараапкатыттан сэлээркэлэри ылыахтара. Биһи Кировскай нэһилиэгэ 5 тонна хайаапка хайаапкалааммыт бу Туймаада нефтен ыла кэлэн иһэбит. Уонна оттон Хүрбэ хаһаайыстыбаҕа бочкаларынан үллэрэбит. Быйыл биһи тыһыынча 100 тонна от былааннаахпыт. Нэһилиэкпитигэр буоллаҕына 5 тонна лимит сэлээркэ биэрбиттэрин бу тиэнэ сылдьабыт. Уонна основном бу сэлээркэ чааһынай дьоннорго барар. Баахынайдар ИПлар хаһаанан олороллор сэлээркэлэрин. Полумех диэн аҕыйах почти бары механизированнайдар оппу барыта биһиэнэ рулонунан рулоннай. Улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын салалтата республикатааҕы министиэристибэтигэр хаһаайыстыбалаах дьон туһанарыгар 455 тонна уматыкка сайаапка түһэрбитэ. Билиҥҥитэ 60 тонната бэргэнэн нэһилиэктэргэ үллэриллиэ. Ото билигин уже улахан отчуттарга, оттуур хаһаайыстыбаларга диэн түҥэтэн олороллор. Тыа хаһаайыстыбаларын специалистара быһаарыытынан. Ууну утары хаһаайыстыбалар хаччыннан специалистаргар ыытаннар, специалистар киирэннэр дуогабардаһаннар, карточка оҥоттороннор уже бүгүн ыла сылдьаллар. Кэнники бу июль эрэ ыйдаах лимитпыт буолар хүрбэбиэстэн уонна август ыйга хаҥаттан атын лимит ыытыахтаахтар. Уһун кыстыгы быһаарар. От үлэтин үгэнин кэмигэр уматык сыаната ыарыырын ааһан, төһө да хааччыллыыта уустуктанан, үгүс тыа дьоно ходуһаҕа тахсарга бэлэмнэнэр. Вячеслав Алексеев, Михаил Мандускай-Михута, Горнай. Сайыҥҥы кэми оҕолор үлэлээн туһалаахтык атаараллар. Ол курдук 632 оҕо дьарыктаах буолуу кинилэри нөҥүө үлэлииллэр. Кинилэргэ хамнастарыгар эбии төлөбүр көрүллэр. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Так, вот эту теперь ломай. Молодец. Уолаттар уһун умнас туора уһуктарын кырыйдахтарына, томаттар бөкүнүһэн тахсан кытарчы буһуохтара. Оннук өлгөм үүнүүлэрин оҕолор Дьокуускай ырыынагар батарар санаалаахтар. Билигин икки теплицаҕа көрөллөрө бүбэйдииллэрэ элбэх, томаты таһынан сүбүөкүлэни арбуһу олордубуттар, өссө люффа диэн сэдэх үүнэйинэн сонурҕаттылар. Ону быһан ылан хатыылаах эт анньары өрөллөр эбит. Үүнээйи итинник эргиччи туһалаах буоллаҕа диэн Коля Васильев санаатын үллэстэр. Таҕыстан кэлэбин он биир чааска дылы үлэлиир манна. Уу кутабын, сэбирдэхтэрин кыбытабын. Дьиэбэр итинник огород суох. А так хартысканы олордубуттар уже. Тулагы оскуолатын лааҕырын бастакы түһүмэҕэр 25 оҕо сылдьыбыта. Ол иннинэ ыам ыйыгар үс тыһыынчаттан тахса сибэкки угун уонна оҕуруот аһын араскытын атыылаабыттара. Аны балаҕан ыйыгар хортуоппуйу үүннэриигэ аналлаах бүтүн Россиятааҕы тэрээһиҥҥэ бараары араас суорду олордон кэтээн көрөллөр, чинчийэллэр. Чтобы получить хороший урожай, нужно выбрать хороший сорт, так удобрять, также следить за почвой, там тоже удобрять почву, надо ее рыхлить. Агро хайысхалаах кыһа дьарыктаах буолуу киинин кытары ситимнэһэр буолан, оҕолор хамнастара эбиллэн, балачча төлөбүрү аахсаллар. Дьокуускай куорат дьарыктаах буолуутун киинэ хэттэ тыһыынча хэттэ мөөх 93 солкуобай оҕоҕо төлүүр. Ону таһынан биһиги Тулагы агрооскуолатын тыа хаһаайыстыбатын кооператива эбии харчынан көмө көрөр. СХПГ председателэ Петров Михаил Михайлович быйыл 2 тонна хортуоппуй олортубут уонна кэтээн көрүү үөрэҕэрии сыахпытыгар помидор олортубут, сибэкки олордон атылаатыбыт. Оҕуруокка үлэлииллэрин таһынан, Саха сиригэр обургу оҕолор бөһүөлэктэри, куораттары хомуйаллар, тэрилтэлэргэ дьыаланы-куолуну бэрийиигэ көмөлөһөллөр. Сорох оҕо пааркаҕа, пляжка үлэлээн, күнү-дьылы биллибэккэ аһараллар. Бу күөх сайыҥҥа дьарыктаах буолуу киинин нөҥүө 632 оҕо дуогабардаһан үлэлии сылдьар, итинтэн 31-э таба ыстаадатыгар табыйар туйахтаахтары көрөр уонна маныыр. Үлэ чааһын эттэххинэ, 14-тэн 15 сааһыгар оҕолор күҥҥэ 4 чаас үлэлиэхтэрин сөп. 15-тэн 16 саастаах оҕолор буоллаҕына күҥҥэ 5 чаас, онтон 17-тэн 18 күҥҥэ 6 чаас. Онно бу оҕо буоллаҕына түүҥҥү кэмҥэ үлэлиэх уоттаахтар уонна аргы уонна табах аргы атылынар сирдэригэр эмиэ үлэлиэх уоттаахтар. Самаан сайыҥҥа оҕолор үлэлээн куһаҕаҥҥа умньамматтар, аралдьыйбаттар, хата хамнас аахсан дьиэ кэргэҥҥэ дохуот киллэрсэллэр. Ону таһынан үөрүйэхтэнэн, сатабылланан идэлэрин таба тайыныахтарын сөп. Любовь Васильева, Екатерина Аммосова, Аар Түмэн Ноговицын, Тулагы, Дьокуускай. Саха норуотун култууратын бараммат баайын харыстааһыҥҥа Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа болҕомтотун ууран, барыллары толкуйдаан биэриилэри таһаарар. Ол курдук олоҥхону, оһуохайы, чабырҕаҕы тарҕатар, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ салгыыр барыллары тобулан биэриилэри эфиргэ таһаарбыта. Аны бу сайын тохтор тойук туһунан бырайыагы олоххо киллэрэн көмүс куоластаах тойуксут ыччаты мунньан анал биэриилэри бэлэмнээбитэ. Норуот кэскилигэр суолталаах таһаарыыны күөн күрэс быһыытынан тэрийэн, устан, таҥан бу киэһэттэн күөх экраҥҥа көстүөҕэ. Бу бырайыакпытыгар барыта ыччат дьон кытынна, ол аата 35-тэригэр диэри хаастаах дьон кэлэннэр бу аҕам хаастаах дьон үлэлэрин-хамнастарын билистилэр уонна оттон кинилэр бу өбүгэлэрбиттэн аҕам хаастаах дьонтон сөҥөн хаалбыт тойуктарын, ньымаларын ону иҥэринэннэр маастар-кылаас ыллахтара дии уонна оҕолор бэйэлэрэ кыттан күрэстэстилэр. Манна кыайыылаах 500 тыһыынча харчынан наҕараадаланар. Инньэ гынан үрдээх тыҥааһыннаах күрэхтэһии буолла. Дьиэ кэргэн күндү бэлиэтэ көмүс сыбаайба. Валентина уонна Василий Таласовтар бииргэ олорбуттара биоһон сылын бэлиэтээтилэр. Бу күн Алталасовтар уһаайбаларыгар Саха сирин култуурнай кода утумнарын туоһулуур үйэлээх үгэс скульптураны уонна Айда Муорук комплекс арыйдылар. Атласовтар тиэргэннэригэр алаадьы буһаран сырдьыгынатын ыалдьыттар күндүлүүллэр. Ытык ыал кэскиллэрин холбообута олоп курдук бииһин сыл томтойу туолан, эҕэрдэнэн руйданаллар, далбарга мааныланаллар. Олох араас түгэнигэр өйдөһөн-өйөһөн сылдьан, үйэ аҥара биллибэккэ устубут диэн бэйэлэрэ да сөҕөллөр, уонанарын таптал сүрэхтэрин бигээбит биир көрсүһүүтүн ахтан санаан ылаллар. Баһылай эттэ, биһиэхэ сельхозтехникаҕа Польшаттан хабыс саҥа аппаратура кэллэ, Ону дьэ бүгүн наһаа үчүгэй биэчэр буолар, барабыт дуо диэтэ. Э баран диэтим ээ. Уонна тиийэн олох наһаа үчүгэй, көхтөөх баҕайылар эбит, кыра музыка саҥардыы тыаһаан истэ бары биирдэ зал туола түһэр. Онтон дьэ киһим олох холо биэрбэт туох онно Манчаары кулуттаахпыт онно барыахха диир, ПМК-ҕа наһаа үчүгэй биэчэр буолар диир. Чоҕордук сылдьаммыт арай чугас ыһан хааллыбыт сөп. Оччолорго Валентина Саха судаарыстыбаннай университетын бүтэрэн омук тылын учуутала идэлээҕэ. Комсомол кэккэтигэр олус көхтөөҕө. Онтон Баһылай киниттэн арыый саастаах биир уол оҕолоох этэ. Бүгүр үлэһит уонна саҥаттан саҥаны тобулар, тутар, айар дьүккүөрдээх. Ол да иһин Атласовтар Саха сиригэр туризм сайдыытыгар суолу тэллэхтэрэ. Аны ыал буолбуттара биэһин сылларыгар анаан Итэҕэл храма диэн түмэл түһүлгэни тэрийдилэр. Холобур ити биһи итэҕэлгэ киирэммит холу ойууннааһыны уонна ити тугу Иисус тугун тилиннэрээри бу Иисус уонна ойууннар диэн тиэмэлээх бу улахан музей комплекс холобура пирамида уонна холобура видео тугунан көстүүлээх холобура үрэх тыаһын иһитинэрэн хайаан иһиннээн холо дьону туохха турукка киллэрэн сылбытын толорон бу хаалларыахтаахпыт. Ытык кэргэнниилэр тапталларын чөмчүүк таас курдук харыстаан саха үгэһин, өйүн-майгытын өрө туталлара тиэргэннэриттэн да көстөр. Дьон-сэргэ манна үктэнэн, тулалыыр эйгэни, олоҕу кэрэхсиир. Ол онтон Атласовтар сүргэлэрэ көтөҕүллэр, айар-тутар иэйиигэ куустараллар. Орто турдуга кыыс оҕо, ыал буола оҕо, аҕа ууһу тэнитэ кэлэр өй буоллаҕына, үчүгэй баайтык барыта табыллан истэ диэн ханыыбын билиҥҥи бу биэһэн сыл бииргэ олорбутуттан көрөн. Тэбис тэҥэ олох комсомольскай духтаах киһи, это миигитэ мин кырдьаҕас киһи диэн көрөр этим. Онтукам үс эрэ сылаҕа эбит. Өйдөөх баҕайы Чуол курдук арыйан күн бүгүҥҥү бэйэбитин арыйсан олоробут. Биэн сыл эн-мин дэһэн олорор үтүөкэн кэргэнниилэр үс оҕо иһирэх ийэтэ, амарах аҕата буолан, сиэннэрин үөрүүлэринэн кынаттаналлар. Уоллара Николай Атласов саха төрүт аһын минньигэстик астаан-үөллээн киэҥник тарҕатар, бүтүн аан дойдуга сураҕырар. Ото бу ийэлээх аҕам маннык маастар уонна дойдуларыгар бу патриот буолнартан кырдахпыттан оннукка ииппиттэрэ. Ол курдук ментон ас направлениетыгар баарбын. Онно бу саха аһа хайдах буолуохтааҕый аныгылыы атыттартан хаалбакка, умнуллубакка диэн үлэлии-хамныы сылдьабыт. Орто дойду олоҕо ыраас тапталтан тыллар, тиллэр, уһуктар. Валентина уонна Баһылай Атласовтар биэһэн сыл бииргэ иллээхтик олорон үөрүүлэрэ үксүү туруохтун. Александра Хлопкова, Екатерина Аммосова, Аэлита Махно, Дьокуускай. Бу күннэргэ Аммаҕа Иннокентий Швердин аатынан култуура уонна сынньалаҥ пааркатыгар Саха сиригэр ыраах айан суоппардарын ахсыс слета тэрилиннэ. Тэрээһиҥҥэ республика уон улууһуттан түөрт сүүсчэкэ ыраах айан суоппардара кыттыыны ыллылар. Итиэннэ быйылгы слетка Автоледи кулууп кэрэ аҥардарын кыттыылара киирэн күрэхтэһии тыҥааһыннаахтык ааста. Амма нэһилиэгин Муона Чараҥар ахсыс төгүлүн ыытыллар ыраах айан суоппардарын республикатааҕы слета ыраахтан-чугастан 400 кыттааччыны түмтэ. Саха сиригэр ыраах айан суоппардарын ыһыаҕа аан бастаан 2008 сыллаахха Ытык Таатта сиригэр, кэлин маннык түһүлгэлэр Уус Алдаҥҥа, Мэҥэ Хаҥаласка, Чурапчыга, Дьокуускайга, Намҥа тэриллибиттэр. Бу ровно хаха сирин суоппардарын барытын түмэн, барыларын доҕордоһуннаран, билсиһиннэрэн, бу биһиэттэн улахан күүстээх үлэ түмүгэ эпте. Манна буоллана 2000 күбэбиттэн Николай Николаевич Мощкинныын бу Союз дальнобойщиков Республика Саха Якутия диэн таһаҕайын ыраах айанын суоппардара диэн общественнай тэрилтэ тэриллэн онно үлэлии сылдьабыт. Томороон тымныыны өҥүрүк куйааһа аахсыбакка массыына уруулун эрэллээхтик эрийэр суоппардар тэрээһин бары күрэхтэригэр ох курдук оҥостон кэлэн кытыннылар. Ол курдук мас тардыһыытыгар, хапсаҕайга, хамаанданан эстафетаҕа күүстэрин холоннулар. Арый аҕыйах оҕус этибит республикаҕа. Оны бэйэбитин билсэр хайыр Онтон ол онно биһи туох ылыммыппыт. Эдэр ыччаттарбытын таһарыаххайын диэн. Ол куура бу ахсыс ыһыахпытыгар эдэр ыччаппыт Кыдьаҕастардааҕар уонча төгүл элбэхтэр. Инньэ просто киһи уолга көрөн наһаа астынар, наһаа үөрэр. Уолаттар, хаха уолаттара унурык маладьыастар. Ханна даҕаны бу мин Россияны бииргэнэ кэрийэбин, хаха уолаттара ханна да буоллар бара бааллар, онно-онно бартыгар бааллар. Быйылгы слетка Автоледи кулууп кэрэ аҥардарын кыттыылара киирэн, эстафета бэрт тыҥааһыннаахтык ааста. Кинилэр массыына көлүөһэтин сүгэн баран сүүрэн тиийэн, көлүөһэ уларытыытыгар күрэхтэстилэр. Отонно биһиэхэ үс этаптаах эстафета буолар. Бастаан бастакы туох көлүөһэни сүгэн баран сүүрэр, иккис киһибит көлүөһэни устар кэтэрдэр уонна үһүспүт буоллаҕына хайыахтаах көлүөһэни эргитэ сүүрүөхтээх. Инньэ гынан оттон үчүгэй кытта сылдьабыт. Аны буоллаҕына бу туохха хахалыы таҥаска эмиэ кытынныбыт, автоледилэр кэннэригэр. Ону наһаа үчүгэй тэрээһин буола турар. Быйылгы слету Амма улууһун суоппардарын ассоциацията тэрийэн, хас биирдии кыттааччы астынан, дуоһуйа сынньанан барарын ситистэ. Амма суоппардара бары түһүмэхтэргэ бириистэри олохтоон, кыттааччылар өттүк харалаах, илии тутуурдаах тарҕастылар. Биси көсүү үлэбитинэн иһин көсөтөбүт бэйэлэрин кырдьа хайдах тугун ханна онто кэнниэ онно манна суолга да диэн уже бары бэйэбитин билсэбит олиен анан үчүгэй. Фавориттарынан инки ханнык улуустар буолаллар холобура бастакы куруук миэстэҕэ Чурапчылар, Мэҥэлэр. Биһи биэс иһигэр киирэби хайыы. Слет түмүгүнэн бастакы миэстэни Мэҥэ Хаҥалас улууһун суоппардара, иккиһи Чурапчы уонна үһүс миэстэни Булун улууһун хамаандалара ыллылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Сонунун түмүктүүбүн салгыы сэмсэ тылы рубриканы көрөгүтүөр гынабын. Чэгиэн болу көсүөхэ диэри. Үтүө күнүнэн. Зеленскэй Украина бырабыыталыстыбатын астаапкаҕа ыыппытын биир бэйэм хайдах эрэ соһуйа санаабытым. Олому туораан иһэн туох гынаары бу астаапкаҕа ыытар диэбитим. Онтум баара киһибит эмиэ бэйэтин эрэ былааһын толкуйдуу сылдьар эбит. Бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин Свириденко диэн дьахтары былырыын эрэ анаабыта. Зеленскэй билигин сэрии сэбигэр салгыы тииһинээри, бу арҕааҥҥылары кытта өссө күүскэ бииргэлэһээри, кырыа кыһыҥҥа бэлэм буолаары уларыттым диэн һылтанар. Онтуката дьиҥэр оборона министрин Федоровы уларытаары гынар эбит. Бу киһи аптарытыата аһара улааппытыттан дьиксиммит. Бу туһунан биһи буолбатах Financial Times уонна New York Times суруйаллар. Хаатар Федоровпыт сырдык эбэрэлээх, уҥуоҕунан да үрдүк, үөрэхтээх даҕаны, айтишник идэлээх урбаанньыт кэлин бу Хыыппара хайдыытын министринэн үлэлээбитэ, быйыл тохсунньуга эрэ бу оборона министрэ буолбута. Украина дроннарга хитиһиитин бу киһини кытта ыкса сибээстииллэр. Дроннары оҥоһуу өйгө искусственнай интеллеккэ баайан бу киһи саҥа технологияны хото туттан эрэр эбит. Федоров тута бу Сырскай диэн генштаб тойонун кытта хатаспатах кэллэ кэлээт, анараа дьоннор былыргылыы сэриилэһэллэр эбит, снарядтар эҥин диэки охтор буоллахтарына, Федоров дроннары атыылаһарга турунуммут. Харчы былдьаһыыта тахсыбыт, инньэ гынан икки хырҕан эһэ бу арҕахха хатаспаттарын курдук бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэппэт да буолбуттар. Зеленскэй Федоровы ууратан норуокка сөбүлэтэн эрэр хандьыдааты уһуо оҥорор бастатан туран уонна таарыйа ити иирсээни быһаарыах буолар. Онтуката хатаммата, арҕааҥҥы хаһыаттар бу политика буоллун, Вашингтон Пост буоллун, Таймс буоллун бары үтүктүспүт курдук Федоровы көмүскэһэллэр, астаапкаҕа ыытара сыыһа эҥин диэн ыстатыйалар тахсаталаабыттар. Федоровпыт даҕаны уол оҕото быһыылаах пресс-конференцияҕа бу Зеленскэй этиинин ылыммаппын диэтэ уонна Сырскай ити генштаб тойоно барыахтаах диэтэ. Аны Майдааҥҥа дьон тоҕо анньан таҕыста, бастаан баҕар оҥоһуу оҕус митиҥнэр эбит буоллахтарына, кэлин көрдөххө, улааттар улааттылар, болуоссат туолла, аны Сыырскайы ууратын диэн туруорсан эрэллэр. Били күүстэринэн дьону мобилизациялыылларын дьон-сэргэ биллэн турар сөбүлээбэт, аны аһаатар Сыырскайбыт нуучча хааннаах, аҕата Арассыыйаҕа олорор эбит. Ыксаабыт Зеленскэй инньэ гынан Сыырскайы ууратара буолуо диэннэр арҕааҥҥылар сабаҕалыыллар. Мин санаабар, Зеленскэй бырабыыталыстыбаны астаапкаҕа ыытан, кэнэҕэс конкуренын Федоровы ууратан, бэйэтин дьэ ис эриэнин өссө төгүл көрдөрдө, былааһа оттон мөлтөөн эрэр дии саныыбын. Арҕааҥҥылар даҕаны өйдөөтүлэр. Дьон эргэ даҕаны бу быыбарга, өскөтө быыбар буоллаҕына, Зеленскэйгэ итини улаханнык ханатара буолуо. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.